Halo teman-teman, lagi Paman Burung. Kita akan memasang jaring. Nah, kita membersihkan tempatnya dulu ya. Nah, seperti ini. Kita pasang jaring yang net. Kalau kita puasa banjarnya rengge ya. Nah, kita bersihkan tempatnya dulu. Ini kan hutan. Nah, ini kira-kira panjangnya yang sampai yang 15 meter aja ya. Tempatnya yang bagus nih. Kita bersihkan. Nah, ini kan ada pisang. Ya teman-teman, jangan lupa like dan subscribe-nya ya, untuk mampir gratis. Ini kita untuk berjalan. Nah, kita masang lengge jaring netnya ya seperti ini. Terutama kita harus masang atas dulu yang kita sudah tajak tadi. Nah, cara kita ini kan supaya jangan terbuka ya, kita ikat dulu tadi. Nah, kita buka dulu, ikat dulu. Jadi cuman kalau ini tempat depannya kita harus seperti ini. Nah, ujungnya ya. Ini harus ada kolong sekitar 1 kilan ya, 1 kiloan ya kolong. Nah, ya kan teman-teman, kita bentang ya, tarik. Sangat mudah. Nah, ini panjangnya sampai sana 20-an sampai 15 meter aja gitu ya tempatnya. Ingat ya teman-teman, jangan lupa subscribe dan like-nya ya. Ini sangat ampuh untuk kita jarak burung yang apa aja yang nyangkut ya. Ini kan benangnya sangat halus. Nah, sangat kecil, bagian kecil. Ya. Kita harus jangan kendor ya teman-teman. Ini harus kita benar-benar. Nah, itu suaranya kan ada, sudah suara burung. Burung apa kita nggak tahu. Ini kolong. Kita bentang lagi ya teman-teman. Oh, ada gam pisang. Kita bentang lagi. Tarik lagi ya. Ini kita sambil kerja ya. Sambil kerja. Ini harus maksimal ya. Habisnya di sini. Ini kita di pinggir-pinggir kotak saja ya. Ini ngikatnya gimana? Sudah ya. Teman-teman lihat. Kita lihat selanjutnya nanti ya.